Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Añár muhtaram báiyain ól, Romzan Córif loi faile añára zindigi cómoi añára keéngori haçaiyum. Añí onoráre aijja e mozurore kessú hotá hoibolla sair. Incáallah, fúniyore beggúne faida hásil goijjum. Romzan ibá añárálla bóliyore dhoóñr uggwá borkotola mac. Allah taala Romzan mac ibár maze ruza foroz goijjé añárar uore. Sobse añára beggúnor age ki goijjum, hoilé niyotore kiliyar goijjum. Niyot yián ageyó añára zehón amol goijjí de niyot goittám. Kintu ehón arekkána tajdid, arekkána notun gorí goijjum. Zene ze kolbor maze hono bec kom tákile yián sob thík ói zagói. Ruza, namaz, tilawot, sob beggín Allah Allah. Agor ze zedún adot ókkol accíl, beggún cúri de félai. Dui lombórot ki goijjum hoilé, añára beci beci Kuran tilawot goijjum. Kuranor beci fozilot. Allah subhanahu wa taala formaiye, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Romzan mac ibár maze Allah taala Kuranore nazil goijjé. Ó Kuranor hórof tilawot goille Allah taala 10cán 10cán neki dibo. E bái, Romzanot ettu aró dhabol. Fottí din alal akol añára ek fara yáttu beci Kuran tilawot goríbolla cesta gorí. Kuranor mani buzíbolla cesta goijjum, tofsir buzíbolla cesta goijjum. Kuran fúnibar cómot ze añára manir foti beca beci kiyal rakí. Báiyain, añára zettó Romzan Córif Allah taala añáráre diyé, añára lot faiyí, añára fañs wokto namazore gofloti no gorí jamator sóhit adai goríbolla mosjidor maze imamor fisé cesta gorí. Ar e namaz jamator sáte foron yián wajib. Añára Romzanor maze aró beci gurutto diyum yiánore. Nofol ebadot ókkolore beci beci goijjum. Tarawi, kiyamul lail, inore añára no cúriyum, inore beci ahamiyot diyum. Dua, zikir, inore báiyain beci beci goijjum. Nobi aláihis salatu wassalam formadde, "للصائم دعوة لا ترد." Ruzadar tarar duare Allah taala honodin rod no gore, Allah taala kobul gore. Beci beci zubanor maze zikir rakiyum, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Beci beci zikir ibá zubanor maze rakiyum. Ói ze okto ókkolor maze Allah taala dua kobul gore, okto inore basi basi kodor goijjum. Zemon ratiya uçí seherir okto, iftarir oktor maze, duniya azanor mazkane añára gom gorí thaim inore kodor goríbolla cesta goijjum. Akhlakore cúndor goríbolla cesta goijjum. Ruzadar ókkole misá hotá, behar hotá, hoziya, fasad, galagali, in gorí no fare, nizor hóti. Inottú dure tákiyum. Gibot, nomima, inottú basi tákiyum. Sókore hefazot goijjum añára, zubanore hefazot goijjum, ar ze hono hoctho táile sobor goijjum añára. Báiyain, sodka, ehsani loiyore borfur tákibolla cesta goijjum. Beci beci sodka goijjum, zeddur fari eddur. Manúic ókkolore bálai goijjum. Ruzadar ókkolore iftar goraiyum, hána hábaiyum, gorib ókkolore musaada goijjum. Endilla nizor femilire kúcir maze rakíbolla cesta goijjum. Ó mor báiyain, ruzar ahéri cómoi zettó táiye, ahéri 10 din Rosul sallallahu alaihi wasallam beci mehénnot goijjé. E ahéri 10 din inor maze añára yó beci gonimot buziyum. Kiyamul lailore beci beci goijjum. Lailatul Kodorore tuwai dóribolla cesta goijjum. Lailatul Kodor Rosul sallallahu alaihi wasallame beca diya ahéri 10 dinor maze faiyé de bái. Etolla Lailatul Kodorore beci cesta gorí dóribolla cesta goijjum. Añára etekafot boiccúm. Cokti táile, hono haz goríbar motto firi tákile etekafot boiccúm. Etekafot boile Lailatul Kodor añárattú mahrum no táibo. Beci beci ebadot gorí faijjum. Báiyain, añí onorare ekkán rutin keci di. Añára zehón fozoror nomaz foriyum, yar fore añára Kuran tilawot goijjum, zikir goijjum, bela uçé foijjonto. Yar bade salatud duha adai goijjum. Nizor bektigoto hono haz tákile inore fura goijjum. Hono kelas tákile, forafori tákile, zuhuror age inore céc gorí félai. Asoror bade zaile añára gibare Kuran tilawotor maze lagi zaiyum. Magribor agottú iftarir cómoi aile Allar hañsé dua goijjum, istigfar goijjum, Allar hañsé guná maf saiyum. Ecaror bade zaile añára tarawi foriyum, kiyamul lail goijjum. E rutin yián ebabe gorí adai goille añára Romodán zibá Allah taala añárare dan goijjé, ibá añáralla kúb mubarok torika loi haça zaibo incáallah. Kiyólla hoi faro na báiyain? Romodán hoó de ibá ekkán madrasar moto. Manúic ókkolor háyatore foriborton gorí de, bodoli de. Ene etolla añára guná ham homai félaiyum, no goríyum. Añárar kolbot hono hosra, bisra, hasod, bugzo, kina kiccú táito no diyum. Allah subhanahu wa taala ebabe Allah dan goijjé de Romodán mubarokore cúndor babe haçaiyóre nizor zindigir cómosto guná hotare maf gorí faribolla Allah añárare toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.